Kerry, c'est l'impudique endormi, les villes aux yeux mauvais, dont on m'a tant parlé, les villes de Gralon et de Saint-Guenelé, tout suant encore de sa vieille infamie. C'est là qu'on a craché sur le Dieu mort en croix, que le vin ruisselait sur les nappes rougies. C'est là qu'Aès la folle a mené ses orgies, qui faisaient frissonner jusqu'aux bêtes des bois. Tandis que le vieux roi, dans sa cellule close, épelle lentement l'évangile du jour, sa fille incomparable est au château d'amour, entre le serpent jaune et la mauvaise rose. Les 7 péchés mortels sont sortis de l'enfer, afin d'auréoler sa merveilleuse tête, et sa luxure fait comme un bruit de tempête, par une nuit épouvantable, sur la mer. Partout rire et cris, tonnerre de bombardes, ruffians sans pudeur, affreux musiciens. Qu'un pauvre se présente, on lui lâche les chiens. C'est l'or pris au bon Dieu qui fait chanter les bardes. La ronce croît au seuil des autels profanés. Les vieux saints désertés sanglotent en silence, tandis que recommence, encore et recommence, la ronde fourmillante et folle des damnés. Et le prince est venu qu'on attendait, tout rouge, avec la barbe étincelante et l'œil méchant, comme dans une auberge il entre, trébuchant, en ce palais, jadis royal, qui n'est qu'un bouge. Salut, garçon léger, fille du vieux Gralon. Vous croyez rire et votre ivresse est lamentable. Laissez-moi seulement m'asseoir à votre table. Avant qu'il soit longtemps, vous en apprendrez long. Connais-tu, par hasard, quelque nouveau blasphème? Suis-moi, bel étranger, et sois le bienvenu. Tout le mal, je le sais, rien ne m'est inconnu. Je suis pire que Dieu lui-même. Alors, je t'aime. Aès se pend au cou du sombre visiteur, et le bal de nouveau court, pétille, flamboie. Les danseurs sont hideux, plus hideux est leur joie. C'est à qui jettera sa bave au Créateur. Fille du flot pervers, dit le prince, ô ma douce, je veux séant t'offrir un divertissement. Il te plaira qu'on aille à Kerry seulement, mais qu'Irère crucifie et croit, tant qu'il en pousse. 3 ribauds sont partis saccager les moutiers, 3 autres sont allés piller les sanctuaires. Ils volent tout, flambeaux, coffrets et reliquaires. Ils brisent tout, autels, tombes et bénitiers. La canaille à ce jeu s'est assez divertie. Chacun rentre suant, les bras lourds de butin. Et voici qu'au milieu des hontes du festin, en son ciboire d'or brille la sainte hostie. Dès que le prince rouge a vu le corps de Dieu, « Joie à vous tous !» dit-il encore, « Gloire aux plus dignes !» Il rit, grince des dents, bave, écume, trépigne, et dans ses yeux maudits tourbillonne du feu. Il crache sur le pain consacré par le prêtre, l'écrase sous sa botte à grands coups de talon. Ceux de Kerry, parés de noirs étalons, bondissent dans l'orgie infâme autour du maître. Maudite soit la croix, maudit le Dieu vivant, et tous de se ruer sur la vaisselle sainte. Le calice adorable, ils y boivent sans crainte. La cendre des vieux saints, ils la jettent au vent. Et la danse reprend, nue, horrible, sauvage, les anneaux repliés comme un serpent qui fuit. Ce qui a vu son œil triste a fait pleurer la nuit, et l'ange de Bretagne a voilé son visage. Soudain, dans le ciel calme, un éclair a couru. Tout le palais chancelle et le tonnerre éclate. Il passe des feux verts, une flamme écarlate. Danseurs, danseuses, paladins ont disparu. Près d'Aès qui sourit que la foudre éclaire, le prince est resté seul, diaboliquement beau. Dieu, dit-il,
nous devait ce merveilleux flambeau. Ne m'entends-je pas bien à le mettre en colère? Ô douce de mon âme, ô toi qui me rends fou, j'ai grand désir de voir la clé de vos écluses. Tu l'as sûrement. Las, mon amour, tu t'abuses. C'est le vieillard Gralon qui la porte à son cou. En sa chambre de moine, à cette heure, il repose. Comment faire? Vraiment, trembles-tu pour si peu? Et dans les yeux d'Aèse, il met ses yeux de feu. Il baise sa main blanche et ses lèvres de rose. Gracieux comme un ange au clair du firmament, dans la vieillesse avec l'innocence a de charme, le roi dormait, le cœur dolent et tout en larmes. Quelqu'un dans la cellule est entré doucement. C'est la princesse de tout mal, que rien ne touche. Elle rit de celui qui peut l'aimer encore. En tout coup de son père, elle a pris la clé d'or. Un éclair de triomphe illumine sa bouche. La mère, la grande mère, la mère qui bout, comme un dogue en fureur, elle a brisé sa chaîne. Plus hurlante toujours sous le vent qui l'entraîne, de son suaire immense elle recouvre tout. Déjà plus de rivage, et le flot roule, roule, cri morne et long troupeau de cadavres le suit. On entend dans la nuit, interminable nuit, le bruit terrifiant du curé qui s'écroule. Alors Saint Guenolé s'en va trouver le roi. Roi, lève-toi, car la grande écluse est ouverte. Lève-toi, si tu veux échapper à ta perte. La mort est à 2 pas, qui n'attend plus que toi. Je t'avais dit que Dieu vengerait son offense. À cheval, sauve-toi. Le moment est venu. Et Gralon, hors de lui, grelottant, presque nu, pleure et crie. Oh, ma pauvre ville sans défense. Tous deux partent sous les éclairs, au son d'éclats. Ils vont vers le salut, vers la campagne. La voix terrible de la mer les accompagne. Il leur faut enjamber des morts à chaque pas. Et juste à la même heure, au milieu des décombres, de ces 1000 palais qui n'ont plus de vivants, Aès errait à droite, à gauche, à tous les vents, belle en son désespoir, comme l'esprit des ombres. Plus léger qu'un blasphème, a fui l'amant félon. Elle erre dans la mort, sans même une suivante. 2 chevaux ont passé devant son épouvante. Vite, elle a reconnu le sein avec Gralon. Sauve-moi, père, père! Et sa voix ensorcelle, et son visage éclate en ses cheveux d'argent. Fuyons, dit Guenolé. Mais le père indulgent prend sa fille et l'assoit doucement sur la selle. Aussitôt la mer gronde et bondit sur leurs pas. Elle envoie en avant son haleine effroyable. Gralon, dit Guenolé, rejette à l'eau ce diable. Mais le père ne voit que l'enfant dans ses bras. Il réchauffe son corps glacé, sans un reproche, puisque ses vieilles mains ont pu la soulever. Il n'a plus qu'un désir et c'est de la sauver. La mer surgit, la mer grandit, la mer approche. Elle baigne déjà le pied blanc des chevaux. Elle hurle à la mort et réclame sa proie. Et le père, plein d'une amère et triste joie, berce l'enfant aux yeux de pervenche, au cœur faux. Les chevaux sont dans l'eau, la crinière est perdue. Ils sentent sur leur cou glisser un souffle froid, qui hérisse leurs poils et les glace d'effroi. Ils hennissent lugubrement dans l'étendue. Et la mer monte encore d'un furieux galop. Elle vient de toucher les fuyards à l'épaule. C'est la fin. Guenolé prend son bâton de saule, se signe et frappe à Aès qui roule au premier flot. D'un brusque mouvement, toute la mer recule. Elle écrase Kéril, son linceul croulant. À l'horizon des bois se lève un jour sanglant, et cette aurore a des reflets de crépuscule. Gralon chevauche près du sein, l'œil égaré. Ses mains tremblent de peur et sa vieille âme souffre.
Il a vu son enfant s'abîmer dans le gouffre. Il entendra toujours son cri désespéré. Mais voici qu'au sommet de la plus haute vague s'allume on ne sait quoi qui scintille en dansant. Au ras des flots s'égrane un rire éblouissant. Une forme surgit, délicieuse et vague. Désormais elle est fée, Aès au cœur de fer. Elle a changé de nom en changeant de fortune. Et c'est Marie Morgane qui chante au clair de lune, en peignant ses cheveux de blonde sur la mer.